Xchaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Naq ak xe'wa'ak, kixye li Jesus re laj Simón Pedro: At Simón, ralalat laj Jwan, ma q'axal nikinaara chiruheb' a'in? Kixye a'an: Hehe', Qaawa', laa'at nakanaw naq nakatinra. Kixye li Jesus re: Chach'oolaniheb' linkok' karneer. Kixpatz' wi' chik re xka'sut: At Simón, ralalat laj Jwan, ma nikinaara? Kichaq'ok a'an: Hehe', Qaawa', laa'at nakanaw naq nakatinra. Kixye li Jesus re: Chab'eresiheb' linkarneer. Kixpatz' wi' chik re rox sut: At Simón, ralalat laj Jwan, ma nikinaara? Kiraho'k xch'ool laj Pedro naq ox sut kipatz'e'k re, Ma nikinaara? Ut kichaq'ok: Qaawa', laa'at nakanaw chixjunil, laa'at xak'e reetal naq nakatinra. Kixye li Jesus re: Chach'oolaniheb' linkarneer. Relik chi yaal ninye aawe naq toj saajat chaq, nakatb'ak' aasa' aajunes ut nakatb'eek b'ar nakawaj xik. Ab'an naq tatxik, taaye' laawuq' ut jalan chik taab'ak'oq aasa' ut tatxk'am b'arwi' ink'a' taawaj xik. Rik'in a'in kixye xyaalal chanru naq taakamsiiq re xnimankil xloq'al li Yos. Ut naq ak xye a'in, li Jesus kixye re: Taaqehin. Raatin li Qaawa'.